Kvazi folk, samo, op, kvazi narode, uglavnom, dobrodošli na tem video posnetku, z vami bi rad nekaj govoril, v bistvu bi se tudi rad malo, ko bi rekel, odprl, a ne, z vami, ono, kakor vidite, Fred, novo frizuro, jega, kvaje, tudi jaz imam za frizerje, kvaje, tudi jaz imam za frizerje, nemojte tako, samo da izklašo lučko, prižgem, da bom mogoče kaj boljš. Bolje, vidimo se, čujemo se, ne vidimo. Prvo, kar moram povedati, v Nemčiji frizerke blage veze nimajo. Jaz se ponovat spoh tako ne strižem, v bistvu jaz sem njej pokazal sliko, da me tako ošiša, mislim ne tako, da me pač na podoben način ošiša, in ona me leka mi naredila. Uglavnom, nema veze. Aj, kaj je predrago, a drugo, kar me je zajel. Ampak nema veze. Uglavnom, za vam je bilo danes govoru v nečem, kar je bilo za me ful teško, kad sem začel delati musko. Hecam se. Hecam, vzaj mikrofon, kva je? Tudi popularno, ali to? Mami, jaz sem zvezda, tako da veš. Hecam se. Uglavnom, narode, danes se bom malo odprl, kar se tiče tega. Z vami, z temi gledalci, ko v posnetek traju, jaz vam ne moram obljubiti. Lahko to 10 minut, lahko to 20 minut. Manjka je, lažje se mi bo uploadu, pa hitrej. Sedeš, smeja se, kada nima zuba, ega. Kapa je šla končno dol. Glavno, daj bom me tudi kapicu gor, da bom lago, ampak bomo pa tako naredil. Danes bi z vami red, res o nečem govoril, mogoče bo vam to smešan. Mogoče bo to za vas neki kajen motivacijski video. Mogoče vam bo tudi všeč video, jaz pač ne vem. Ampak, če imate 10 do 20 minut časa, ostanite z mano, poslušajte in boste videli, kaj sem jaz dal vsaj čez, kakšne cilje lahko dosežeš. In če imaš trdo voljo in te ne zanimajo kritike, lahko pičeš naprej, ne moraš se zaostati. Vglavnom, z vami bi rad prvo govoril, kako sem jaz spoh začel repat, kako sem jaz spoh začel delati muziko. Vglavnom, to je bilo vse tako v srednji šoli. Jaz, kaj v srednji šoli, sem se ful rad oblačil kot reperček. Znači, jaz sem imel one, ko bi rekel, široke hlače, kapa, sko sa strane, kao neki sem glubil, zato ker sem ful poslušal takrat 50 centa. Vsi su drugi normalni ljudje poslušali Tupaka, Biggie-a. Sam jaz sem poslušal 50 centa, znači, halo, narode. Uglavnom, niste to slišal, ne veste, znači, niste videli, pokrite si ušesa, če niste slišali, pokrite si oči in to je to. Gremo za gas. Uglavnom, ja, ko sem začel z muzikom, no, uglavnom, jaz sem bil tako oblečen v srednji šoli, jaz sem to non-stop furil, ta style, vamo tamo, zdaj ga več ne. Sem furil ta style non-stop in en iz Vrhnike me je srečil v Ljubljani. On je bil reper, on je bil danes gore se reper. In ful dober repa. Tok star kaj jaz, momak. In mi je rekel pač uno, stari, zakaj ti ne bi repil, ne, kao iz fore. Nosiš tak style, ampak zakaj ne bi repil? In jaz uno, čovjek, jaz spoh ne vem, kaj je repa je. To je prvo, hajde, 50 centa, kaj si poslušal, drugo je to, kaj ti poslušaš druge. A tretjo je pa to, da ti delaš to sam. Moram najti to za jebe. In potem sem razmišljal o tem in sem rekel, ajde. Zakaj ne bi Arjan postal neki muzičar, neki reper? Zakaj ne bi on probal neke nove izzive si dati? Čeprav kot športnik sem bil dosti uspešen. Ja, se bo trekla, gdje ti bil, gdje si bil. Ko si lahko ti bil uspešen? Ja, jaz sem drugač bil ful uspešen. Mislim, ful uspešen. Bil sem uspešen dost. Kot nogometaš in kot bokser. Naj da se hvala. Vse je zdaj, kaj bi dol batine, bi dol batine. Šalim. Uglavnom. I pol sem jaz odločil, da mi je začel repat. Znači, vzel sem zvezek, pisal sem tekste. I jaz sem mislil, da je to ful hudo. Mene je bilo tukaj ful noro. Neki noga sem probil začel pisat. I pol sem mislil skozi studio. Jaz sem iskal studijo tog časa, da smo nekje na konc najdeli nekje v Domžalah. Da smo nekje na konc najdeli v Domžalah studijo in smo tam kao začel snemat. Mislim, da smo bili jaz, Mare,
En Veljo iz srednje šole, pa Domen Kastelic, a.k.a. Kasta. Pozdrav na Irsko, Kasta, če se še tam, mislim da sem. Uglavnom, mi smo kao glumili neke repere, probavali smo vamo tamo i takrat je tu nastao moj prvi komad. I ja sam bio ono full, to noro, moj prvi komad, znači ima da grmi vamo tamo. Jesi nisam imao takrat u glavi kritike, jesi sam imao u glavi, znači prvi komad ti buš uspješao. Znači to je velik napaka prvo svih tek to novih kad delaju, kad se kvaraju s YouTube-om pa s muzikom. Mislili prvi video kad bojo kačili, to bo boom, to bo vrh, to bo znači trending, to bo ne vem kaj, ne, ni res, stari moj. Lik s prvim komadom, videom, posnetkom, nima veze kaj delaš, boš pojedno največ govno. Tako je vedno bilo. Ampak nekje moraš začeti. In jaz sem vrgo ta komad ven i poslom še drug komad vrgo ven. Ampak fora je bila v tem, da jaz nikjer nisam imel rime noter. Jaz nikjer nisam imel rime noter. Znači, kar neki, spok se mi niso poklapila besedila. Znači, jaz sem prvo govoril, ne vem, o sebi. I poslom kar prešao na eno stvar, ka... Niđe veze z mano, res, niđe veze. Ampak okej. Okay. Tekad sam glumio neki gangsta shit. Kar mi je še don's bad. Tih komadov ni na YouTube-u već, tako da pozapte, da ih bote slišal, ker me je še don sram. Ampak, nekje sam moral, kako sam rekel, nekje sam moral začet, nekje sam mogu potrgat. I uglavnom, i posao najdu, posao od polni, glih taj reper ka mi je popreporučio da kao začnem repat, me pa usmjeru k svojmu producentu i mi smo to je bilo na vrhnjki i smo šli s njemu, k temu producentu, ura 6 jutri, sva govorimo, to je ok, nema veze. A smo šli k producentu i smo tamo začeli dejansko snimati i ta producent mi je dejansko povedao, Arjen, to kar ti delaš, to nima niđe veze, znači ti moraš imati rime, znači on je rekao, kad boš spreman, kad boš začeo pisati rime, prit men takrat boš šala snima, on je bio un direktan, znači to nije, takrat sam bio full jezan na njega, takrat sam res uno, moj ego je takrat bio, kva boš ti meni govoru, človek Boži, jaz bom pisao kar vam jaz hoto, ampak sam pol skontu, češ čas da ima prav. Da dejansko ima prav, kako lajne pisat, da je nekomerno mora biti, kako refrene, kako it na bitu, kick pa snare pa, kako to pa, kako to, znači, jaz sam takrat dobil informacije v dveh mjesecih, ne realno velik da mene glada da ćela bolje, da jaz nisam, da jaz sam hvatao od neha takrat i nisam već vidio kada spoh delam, realno nisam spoh vidio već kaj da delam, i sam rekao, ajde, znači, ja sam se že spravio to, gremo uno do kraja, znači, ne bomo zdje od neha. I ja zdjelo muziko, vamo tamo mene bilo noro, to prvo, to je studio bio dejansko studio. Svoje zadnje eure, kad sam ih imao žepo kod srednošolac, sam dao, znači zadnjih 50 eura sam dao za snimanje. Zadnjih 20 eura sam dao za snimanje. Pokličem, producenta i producenta, dono snimam Narija, vem da sam zmenjena za snimanje, a lahko kako kasnej. Rekao, ja, valjda, prid, boš dao kasnej. I vjerno je bilo, pa ću samo dao kasnej. Samo. I kar se tiče tega, je on bil tako direktan do mene, ampak mi je tudi dejansko s tem odprl oči, mi je tudi pomagal s tem, znači ni bil uno, jo, ti si najjači, da se brukam. In, uglavnom, kaj je nastal, prej sem spol prišel do tega producenta, kad sem jaz snemal te muzike, kar ni bilo rim, pa tu. Ok, meni se je cela vrhnika smejala, a vi veste kva je vrhnika cela, znači, kod vrhnika veliko ni mesto, ampak imamo pa dost folka noter. Meni se dejansko cijela vrhnika smijala. Ja sam šao po cesti. Hodio sam po cesti. Meni se folk smeju u glavu. Name su kazali prstom, lej, to je ta reper kad nima pojma. Ampak, u sve to bilo uno, svi su imeli pro. Ampak, nisu rabali na tak način da mi kaže, da kaže s prstom. Da se mi smejaju. Znači, ja 2 mjeseca nisam upao van iz bajte. Takrat. Ja takrat 2 mjeseca nisam upao iz bajte. Kamer kol sam se obrnuo. Kad sam šao na igrišće, su se mi smijali. Kad sam šao trgovinu, su se mi smijali. Če pa nisam noben ga vidio tazga da se mi smije, sam imao pa jedan vedno feeling na seb, da jedan kaže s prstom na me i da se mi smije. I tega feelinga se jes nisam mogu znobiti 2 leti. Znači, 2 leti se nisam mogu znobiti feelinga i na koncu moj feeling me ni varo, dejansko su se najdele jedni, kad su se res dejansko mi še vedno smijali. Tud kad po 2 leti kad je minil, su se mi smijali, kazali s prstom leti tega šupka. Da hoće će biti reper, vamo tamo, i posao prhajali kao do mene, hej Arjan, kada je bo ono komad? I da su ono u glavi sam mislu, fakt, kad nisam bio zreo u glavi, ne? Pravo na meni, kada je bo ono komad, jes pravam ono, ali sponosam, ne vem, nekad zeh malo bo gledam snimat, vamo tamo, kada je bilo na koncu istina, za kada je mene prašao, tako da se mi lok smeo. Znači, da oni su kumi čakali da je svuknem van komad na YouTube-u, da se mi lok smeo. Znači,
Jes 2 mjeseca nisam upao van iz bajte, znači katastrofa je bilo. Znači bilo mi je neki najtežega u mojem življenju, kar se tiče tega. Kar to je bilo neki osebno, kar sam je shvatio delat, dao sam van čustva na papir, čeprav nisam imao pojma kaj delam. In, znači, kaj tazga nobenmu še najhujšemu sovražniku ne, pač ne prevoščam, znači, da ti fol kaže s prstom na te, da se ti smejejo. Znači, nimaš mira, pol nimaš mira. Nimaš nikako mira. I kje sam imel edin mir? Kad sam šel, kad sam prš, kad sem pač šel u šolo, pa še to je bila fora. Što je bila fora, da jes v srednjo šolo, ta srednja šola mi je bila nekak rešitev, da grem jes ven iz Vršnike, ker v Ljubljani noben se ni smejo. V Ljubljani spod nisu vedeli da repam. V Ljubljani sam bil ono unknown, znači ne poznajo me. Na Vršniki, čim sem stopil dol z busa, eto, smejanje. Najkoš mi je bilo it ob 6 izjutri na bus, kaj je bilo tok folka na busu, i si mogu stat na busu, i jes stojim sred busa, i čutam, i vidim poglede, čutam poglede, slišam folk. O, to je on reper, kao hoće, kao snema, kao kren, nima pojma, njemu se cela Vršnika smije, gremo ga še mi za jeba. Mene se folk smije, mene folk gleda faco pa se mi smije, znači svaka čest da je skrenu stane, kada reče. I, popol sam jes bio u srednji šoli, vamo tamo, i tko sam jes poznao Adama Velića. Adam, lepo zdrav za te, kralju moj, znači teb sam zaslužen, znači, ko bi ti rekao, dužnik sam ti, znači, veliki. Znači, Adam je enkrat nastupu na našoj šoli, srednjoj šoli, i ne res dvignu publiku na noge. Znači, publiku je dvignuo na noge, znači, i peo, i repo. Znači, jedan je imao tak komad, kada ga je imao na YouTube, ga nima već, ampak tak komad, jest tak teo komada, ne bom nikoli pozabio, šedonska se ga spomne se na ježan cijel, ne vem za kaj ga ni na YouTube, ampak ajde. I jaz prijam do Adama Velića, jaz njega povlećem za rukav, ej Adam, više drugač repam, pravo me svaka čas momak deli trgi, a veš, i pol sam još vidio, čak tip je malo drugačan od ostalih, ni on kukar iz Vršnike, kada se mi smejao, on je rekao svaka čas trgi, teškobo, ampak trgi. I jaz ono, ja, hvala za potporu, i 3 tjedne sam jaz rabo, da sam jaz zbrao muda, da sam još pršao do njega, ali sam preko Facebooka, ali sam pršao do njega, nemam pojma, da sam pršao do njega, da sam mu ga prašao, ej Adam, a bi ti posnio uz mano komad. Znači, bilo mi je to, i kaj mi je Adam rekao, da kada su se mi, znači, sanje porušle, pra Adam Velić, prvo mi je pošao svoj komad, kao što da vidim kako ti jes pohrepaš, i jes pošao komad. I znači, jes sam bio tok vesel, kaj sam pristao na to da mu pošlam komad, jes ono, pošlam mu 2-3 komade, le Adam, to su moji komadi, to su moji začetki, i znači, tuki me je malo prezadeo, ampak, le, sam mu pa dan skvaležat. Pra Adam, prvo na treneri flow, popa se bova pogovarjala. Znači, jesam že vidio, tega ni, znači, tega mi ni len let. Me tem enim letom je Adam Velić na stopu, na Slovenija ima talent, kar spoh nisam vedio. Na Slovenija ima talent i ni pršao do polfinala. I bilo je še veća muka kad zdaj uprašat, oni takrat, oni doživu tis bum u Sloveniji, na glazbeni sceni. I mene je bilo takrat zdaj najhuž njega uprašat. Kad nisam hotu da ispade, da jes njega sprašuje zato kad on bio na Sloveniji ima talent. Ja sam pred tem žel njega uprašao. I me tem letom sam jes trenirao flow, kada hotu sam snimat s njem, hotu sam, znači, bi s njem, hotu sam da sva na komadu, znači, skupi. Ali on bio u Sloveniji ima talent, ali on, ko bi rekao, repo na ulici, meni bilo sad, jes kućan s njem. Posnet komad, nima veze kako, ni za kaj. I jes sam v tem času natrenirao nekak flow, jes sam zbrao nekak spet muda, jes spet Adama Velića prašam, spet za rukav Adam. Se spomneš pred enim letom, tam nekje, sam te prašao ću bez mano posnio komad, pravo nisam pozabu, i tako sam bio ful presenečan, pravo mi jes njemu, aj kakšna možnost da bi zdaj z mano posnio komad, pravo si na treneru flow, sam rekao, jes mislim da sam, ampak ti imam poslov, pač, nedokončan komad, ti imam vrgu, ti imam poslov, i pač ti posluši, jes mislim da je on poslušao komad, i ne rekao, no, zdaj bova pa lahko končno snimala, mislim da je bilo neki ten smislu, to je bilo že ful, pa to je bilo že 7 let nazaj, 8, i ne rekao, zdaj lahko posnavljaju končan komad. Jesam takrat hotu jokat, znači od veselja. Končno, en model, ne pozna me, pa je stopu z mano, znači, v komad i da mi pomaga. Sprašao sam druge, ja bih kdo z mano snimao, no ben ni hot spog za mano snimao, no ben mi spog ni odpisao, medtem kad sam jes posložio link komada, vamo tamo. Eni su mi slovo napisali, ha, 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 nima veze kdo so sploh.
I Adam Velić je bio jedini kada je Dragač, kada bi vario vami. I pravo on men, gleda, zmenila se tko. Zanimim, a sam mislio že pre njemu snimu komade pred tim, ali nisam to pač da je redajansko, ne vem. Vem da, smo, da sam ta komad pr, na vrhnjike prebio smo šušolcu iz osnovne šole snimu. Marijan Rijalc, pozdrav tu za te. Ti si zaslužan tud za to ko gledao i da, da si si spokoj zelo čeo za me, 4 ure sva bila u studiju. Takrat sam bio še neki bolestan, ampak takrat sam bio gli prehlajeni, gli utisnan čaj, tukaj sam izbio prehlajeni, Adam Velić prestao da hoće s mano snimat, jes nisam hotel odlašat, jes sam rekao vremu, zdaj me spoh ne zanima. Znači jes hoćem snimat komad, jes hoćem snimat posnet komad, znači nima veze, a bom jes imao vrućino 40, pa bom bruhu zrava, nijes bom posnimao tako komad znači, jes hoćem. On je posnimao svoju, svoju verziju doma, mi smo posnijeli svoju verziju po sebi i na kako smo tu verziju skup izdružili. In moram priznat, bil sem ful presenečen nad feedbackom. V enem dnevu smo, smo dobili od 7000 do 12000 ogledov. Znači v enem dnevu, takrat za tiste cajte je bilo to velik. Takrat za tiste cajte je res bilo velik to. I bil sem ponosan, jesam dejansko mislil da se bo kle ustavil. Uglavnom dons, po 7 leti tako mače ni pozabljen. Tako mače ni pozabljen, znači po 7 leti ta komad skor drži 100.000 ugledov, znači fren. Tako makar se tiče flowa na tem komadu, jaz ga pač nisam neko kar ga vam zdaj, ampak ta komad ma don 100.000 ugledov, jaz sam res nerealno vesel. Prvo, kad je bio Adam Velizmano, drugo, kad si je Šolc najdeo tog časa da, je, da me je trpeo v studiju, in pol, še 100 jurio smo dosegali, skor 100 jurio, aj 3 jurije pa pol, 2 jurije pa pol, manjka, ampak to sam je zakružio na 100 jurio. Znači, ko će vam povedat, kaj je smisl tega posnetka sploh? A ja, pa to što vam hoćem povedat. I me tem, kad smo mi naredili ta bum s tem komadom, vam povijem še jednu stvar. Pa smo mi delali quiz, pa Jacko, N-Jax, sa snimala komada isto iz vrhnike. I sva, mi je sva mila sešne na, nikad ne vedio kaj je sešne, znači, prožgala sva live, sva repala na Facebooku, znači, ukačili smo, a posnete kao live, nima veze. I folk je dejansko vidio da mi tu resno mislimo. A ne, mi tu drugače resno mislimo. Ega, ega, hitam se. In mi smo da i pol nekak smo se probijali, ampak folk se še vedno znači smeju. Čeprav sam jaz dosegao onih 12, znači čeprav sam jaz dosegao onih 12 tažant u enom dnevu, folk nije nehu. Minilo od tega 4 leta, ljudi moji. 4 leta je minilo od tega. Men se na, jaz pravam, koliko sam rekao pre, nisam hotu vrni iz stanovanja. Nisam hotu, znači, nisam hotu, hotu, znači, tuk sam padao u depresiju da sam si hotu neki narez. Tog daleće, poslo, kuki se je folka men smejal. I to je jedna šula za napravo, sve vam povem, sam pač vam povem. Ne se smejat čovjeku pa kaza s prstom nanga, kad nikoli ne veš kaj se mu lok, kaj si lok ta človek sam sebi naredi. Ne, to sam jaz doživu i vem na čemu sam bil. I to je bio pač dio jedan mojega najtežega trenutka, ampak dobro, sam bio tog pametan i sam u strani, sam trge, znači, jaz hoćem biti reper, jaz hoćem snimat muziko, jaz se na bomu stavu pod nobenim pogojem, ne se mi šalasna mrtka brne proti meni, jaz se na bomu stavu sploh. Zadnje pare sam dajel za studio, zadnje pare sam dajel za bus, zadnje pare sam dajel za vlak da sam mogu šutom žale snimat. Znači, jaz nisam stavo, me spoh ni zanima. In, mjel smo na stop. Glavno, mjel smo na stop kjer se je me najveć folka smijal, in to je Vrtnika. Klub Zakon, ko se minuje, Klub Zakon se minuje na Vrtniki. I men se folka, krot, znači na Vrnki su se mi že tko smijali, znači kad smo slišali da vam jes na stop, oni su komi čakali, jes pa džekaj da smo da malo na stop, oni su komi čakali da mi dva pride na udar, da oni vidio da sam malo smeja. Kaj se je zgodil? Mi smo na stop, Želžo, Devetko, jes pa džek, 4 smo bili, mislim da pršu je Mulac, unka ne vek do je Mulac, ne utipka na YouTube-u, isto Vrtničanka je snimu Zlatkotom, Ćurdićom se veda, in, pršu je naš producent, pršu je podpred za devoće, prvo je rekao da ne bo mogu prijeti, je pršu podpred. Ja sam bio takad full živčan, ja sam bio takad full živčan. Mene, takad mene stomak bolio, takad je mene stomak bolio, trebuh stomak, fuck model, kuk sam zdaj živčan. Kuk me je trebuh bolio, kuk mi je slabo ratal, ja sam takrat kadio, ja sam mislim da sam prvič u lajfu pokadio v 3-4 urah celo kutio čiko. Celo kutio, znači 20 notar, ja sam njih celoga skadio. Ja sam celoga pokadio, znači. In, pride Adam Velić i tu je mi do nekak motivacijo, znači Arjan zebo štopo na odar, jesam hotu odnehat, jesam hotu i dol, jesam hotu, znači mene,
Mene je bilo že tog slabo da nisam mogao. I kaj je bilo najhuš? Mi smo 2 ure pred nas topom pršalo, benga ni bilo. Mi smo imali tonske vaje, vamo tamo smo, pač, neki delao. Na konc, paste, na konc pride vrhničani kad su se mi smijal. Što bol sam živućem, glas se mi trese. Znači, črvić me po trebuhu, znači jes na moram već, ali bom glikar na odru bruhu, pa sam še već u bruku. I pa kad su se oni usedal pred nami, u bistvu jedni su stali, jedni su usedal, kad sam jes pogledao proti Adamu Veliću na venza, kaj je Adam Velić, to on še zve rekao, nekak sam se polo miru, sam pogledao proti tebe, zato kad si, ti kad si me on pogled v nas, kada si vrio v nas, znači ti si bio dejansko jedini v tem prostoru kad si vrio v nas. To je bilo de, fact, to je fact, znači ti si bio jedini čovjek kad je vrio v nas. I mi utfural prvi komad, Navadan dan, kar je moj najljubši komad, kad sam se tudi jes pomno spisao ta komad, Jax je zmano bio v duetu, znači kad sam hotu, i to je bilo što najbolje da, sam, da smo da ispadao ta komad kukar je. Navadan dan, pa smo pa nastopal še za jednim komadom, kad bi mogo biti naslov sponzoruše, pa, pa smo na koncu dali naslov Iste ženske. Pre mene ta komad je tad men solidan, ni mi neki spet uno ekstra kukar Navadan dan, ne vem zakaj, pač Navadan dan je men bil pri srcu. Ampak Iste ženske mi smo pa, i mi smo začeli repat. Prvi komad šao mi. Prvi del komada, polovica prvog dela komada je šao mi. Jaz vidim folk že začel. Unika sam mi smijal. Sam začel kimat glava. S drugim komadom, znači jaz sam bio toliko živčan da sam jaz pozabil lirike. Sam jaz pozabil lirike besedila za ta drugi komad. I feedback je bil, mislim feedback, playback je bil. I smo probali, i kad sam vidio kako se je Jax prosto, sam se tu jes nekak. I pa smo prošli do refrena, kad sva jespa ono u badva, otvorila refren skupi, posipa vidu glave, kako res kimaja, ljuljaja. Jesam se, takar kad sam to vidio, sam se umirio, mislim, neko, lej to. Prepričao sam nekak, mislim prepričao, nisam prepričao, ampak nekak, sam pršao tu pred to publiko, kad su se mi smejal, sam repao pred njimi, i don dons, folka me vid, če mi slučajno vid, me pozdravi. Noben se mi več ne smeje, me pozdravi, mi da roko, me praša kako si. Noben me več ne sprašuje, kaj bo kakšen nokomad, ampak kako si. Kar me noben do zdaj nikoli ni vprašal, sam smejal, so se mi sprašoval, kdaj bo nokomad. To mi je bolj pomenilo, da sem jaz njih nekak, da sem jaz, to svoj, da sem jaz ta svoj strah premagal. Kaj vam hočem povejat? En, kaj je point tega? Kaj je point tega? Dost je, da imaš eno osebo, ka, dost je, da imaš eno osebo, ka verjame vate. Da potrgaš. I to je bil pri nam Adam Velić. Ok, sve su bili prijatelji še to, ampak še prijatelji realno, preznajte da ste bili skeptični do mene. I mi smo potrgali, naredili komade, delali komade, nismo se ostavali. Takrat sam jaz dobao jednu za let, jednu za gon. Milion, ne vem koliko komada smo postavili, eni se pokušaju, nisu objavljeni. Eni su objavljeni, eni nisu, ampak takrat smo mi izmetali za, stu, za muziku. Jaz dam glavu stran da smo žene 1000 euro porabili. Čeprav je bilo snimanje 30 euro, zdaj ti računi će bilo snimanje 30 euro. Da smo mene 1000 euro porabili za, samo za komade pol veste koliko smo mi dal v to. Znači, hoće vam samo povedati jednu stvar. Ti, trenutno kad me gledaš, jaz sam to kar sam, nimam mogoće velik subscriber, jo, ampak sam pa naredio neki jačega kukar da dobim subscribe. Premagao sam svoj strah, prepričao sam drug folk i ratal mi je. Če hoćeš ti nekdo postat, vrijem vase, trgi dalje, potrgi, griz. Znači, spoh se ne ostavili, ne zanima te nič već. Ne zanima te nič već. Friend, to ti imaš. Znači, 100.000 folka da se ti smeje i dosi je sam da en varijame vate. Tu kad pre meni se to događa kada, kada je bio film na rem, kada bi bio film na rem, ampak dejansko, i sam i to dejansko zgodilo. Da Bog da, zdaj umro, če se to ni zgodilo, bom tko rekao, če ni bilo, zdaj po resnici, kakor sam rekao, i dejansko je bilo tko vse, filmski scenarij, i da sam tega doživo, i don don sam ponosan na to, kar sam doživo. Mili smo pol še ene šanse da nastupamo v gledališću, znači na vrhniki Cankarja dom, jes pa Jax, sad dobivala povabilo pred full folka, polno dvorano, ampak jes niti on nisva mogla zaradi enih svojih osebnih razlogov, kad sva ih ne mogla delat. I obžalujem, obžalujem, ne bom rekao, obžalujem, ampak sve se događa z razlogom. Don se slav pohvalam za jednim komadom, kama 100 jurje ogledam. Drugo se lahko pohvalam s mehnimi komadi,
kad su men pre srcu, kad folk ima glavo, će prvo nima veliko gledao, folk ima glavo na to. Uglavnom, unika še niste, pričekirite moj kanal, doma te pod video posnetke, moje komade, če hoćete, stisnite like, dislike, nima veze. Uglavnom, friend, sam moš varijet vase, trgi, zmagi, tu, znači, noćem slišat besedo ne morem. Friend, vse ti to lahko, če hoćeš, če ima srce voljo. Pre meni od tega minilo 4 leta, kad sem je folk sam imao, peto leto sam pa po trgu, peto leto je bilo pa moje leto. Jaz sem že repam že 9 let, 5, 10, skoro. I to je bilo moje leto. Jaz sam po trgu to leto. To prvo eno leto sam zagrabu i sam šo. I folk, ni već se smijem, pa kikimu. I daje roko me. Pozdrav donos. Tako da, če vrjamaš vase, friend, vse ti bo rata, glavo gor, nima veza, hoćeš biti pevca, reper, muzičar. Znači, brate, zrad mene, bod, znači, pleš na drogu, će ti to veseli, znači, deli, bod youtuber, će te veseli, bod vloger, bod, ne vem, će te paše snimat sme ti pa vjala to na YouTube, bod, deli to, lej. Znači, sam glavo gor, trgite dalje i to je to. Če vam je bil video všeč, stisan like. Če vam je bil video, ako bi rekao, motivacijski, stisan like. Če ti friend nije bil video všeč, veš kje je un dislike, ni panike. Puste kakšen komentar. Na sva komentar odgovarjam. I na sva tu će nadgovarjam tokoj, bom pa će zve 3 ure odgovaru, tako da, brez skrbi, znači, friend. Gremo mi zdaj, letimo do 300 subscriberja i da ujamemo to kar sam si zadao to leto. To leto sam se zadao malo veći nivo, ampak prvo mi je cilj da prijemo do 300, pa ovom pa že potrgal naprej. Tako da, se vidimo, hvala vam za ogled, upam da mi bi res posnete ako všeć. Tako da, se vidimo, hvala, čao.